अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत संजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोन खुरमजरी वारी असिगी ममिंगना लंबोइबा कतन वारी असिबु इबिरकपना वाकिम फुंद्रei हौजिक वारी असि हौजरकलगे मयाम पुन्ना तामिनरसि थाइना ममांगै निंगथेम खुनौ हाइना मिंगथोलबा खुल अमा लैरमी हाइरिबा खुल असि अदुकी मतिक चावी खुल असिदा लैरिबा खुंजासिंग अदु अराप अराप लमफैदा चत्तुना थबक इंखांग सुदुना इमुंग मनुंग पुनरमी खुल असिदा पैसा यामना पाइबी इना कैराक यामना खुनबी अहल मियाई चल्लबी नुपी अमा खक्सु लैजरमी नुपी असिगी ममिंगना बिना हाइना कौरमी खुल अदुगी मियोई सिंगनदी बिनागी मिंगदो इना कैराक यामना खुल्ली हाइदुना याई मरेमबी हाइना कौनरमी बिनागी मचानुपा अमखक्सु लैजरमी ममिंगना याइखोंबा हाइना नुंगसिना थोलमी याइखोंबा मरौ यामना तनबा सुदना नुंगाइबा पांबा मियोई अमा ओइरमी कोइबा चटपा मिगी खुंदा चटचतुना वारेम सुनबा असिना मागी मथौ ओइजरमी नोंगमा नुंगथिल अमदा याइखोंबा खुल असिगी मियाम प्रजा सिंगना लुना नाना सिजना जबा पुखरी अचौबा अदोमदा इरुजबा लाकलमी पुखरी अदुगी नाकंदा लेसाबी नुपी मचा खरसु खुदेंग अमममदा फी सुदुना लैनरमी लुना नाना सिजनरिबा पुखरी अदुदा याइखोंबा प्रप कुमथदुना पुखरी मनुंगदा इरुजसिल्लमी नाकल अमदा इसिंग सोकतुना फी सुरगा लैरिबी नुपी मचा सिंगदु याइखोंबगी मतौदुदा साउरमी नुपी अमना मखुत्तु मख्वांगदा मेटलगा याम साउना हाइरक्लमी हे नुपा कइनो नंगना तौरिदुबो पुखरी से नंगी इरुजनबा इरुसंग ओइना उरुरबो हा नुपी अदुगी वादुदा याइखोंबा ngakna yenglami aduga asumna tapna khumlaklami oh ising se urabani na hekta lujaningba aini irujabada nangonda kyam kairege nate ising sinaga nakhoida songnakpraba nupi amana amok asumna khonjal kalapna sauna mamitu otuna nupa aduda yenglaga hairaklami au kainaga mina luna nana sisinariba pukri se nangna prap lakpiraga mangthokpirene ha ising se leibak praja pumbana thaknaribani khanglabro aduga nang ne irujasinba khangni nang kaidoroki yengobana asi hairamduna nupi masadu sauna prap chatkirami mataroi khara singdusu nupi adugi matung inaduna chatkirami adubu yaikhombadi wafam adu thausaramde magi thokpa irujaduna adumak leikhirami yaikhomba irujaba loiraduna mayumai kai panglami somda sauna pukri adudagi chatkhibi nupi ahumdo bina khoigi yum tamna laklami नुपी अहुमदो बिना खोइगी सुमांग लेपगा असुमना कौरक्लमी कना कना लेगे इने इने याई मरेमबी ताब्रो हो ताब्रो इने इमुंगदा थबाई इंखांग तौदुना लेरिबी बिनादो मपालदगी कौरकपदु तारमी तारदुना मपालदोमना थोलक्लमी इबेमा कना करी लेरगे नखोइबो नुपी अहुमदुगी मरक्तगी खरा फिंगतबी नुपी अमना असुमना साउना हाइरक्लमी हो इने इनेगी नचानुपा सक फजबा सुनिंग चटिंगदबा कतल पाखंगदुनाने खुनगी इसिंग थकनरिबा पुखरी मनुंगदा इरुजसिलमे लुना नाना सिजिनरिबा इसिंगदो हौजिकती नचानुपा सक फजबदुनाने लोइना मांगथोकपिरमले नुपी अमना अमोक असुमना खोंजल कलपना हाइरक्लमी नत्ते इनेगी इचानुपा सिना खलिबसिबु करिनोबा खुंजा मयाम ताकलगा विचार तौबुदुरबा इने खोइना पामलिबसे इने याइ मरेमबिया इनेना अंगावबा कतलदो ज्ञान ताननबा अमुक्ता होनबियु नत्रबदी खुंजासिंगी ममांगदा इकाई फिरु खुंबा सोइजरोय हे लेसाबी नुपी सिंगदुगी तथी बवाहै सिंगदु ताबदा बिना यामना इकाई जरमी अदुबो बिना इकाई बदु खंजिनदुना असुमना तलब हाइरक्लमी इबेमा नखोइ सावरनु लमहेनबे इजादो ज्ञान ताननबा ममा आइना वारक जरगे मतुंगदा सुतौदनबा इने हाइरगे नखोइ सावरनु को इबेमा होइने अदुदी अखोइ मु चलुखिगे असी हाइरमदुना नुपी मचा अहुमदु चटखिरमी बिना साउना धरीदुदा फमलगा मचा नुपा लाकपा गाइदुना लेखिरमी असुमना बिनाना साउना लेरिङै तंजादुदा याइखोंबा कोन्थोंग अदोमदगी इसै अमा ngangngangदुना सुमांग तमना चंगलक्लमी बिना फमलंबदगी फुक हगोतुना मचा नुपादा येंगलगा साउना असुमना हाइरक्लमी हे नंग कराइदा चलोय हा नंग कराइदा चलुगेबा याइखोंबा ममादी येंगलगा सुमना खुमलक्लमी अइना बुकदाइदा चनी हाइगे इसासे हुमांग मनम नमेना खुगी पुखरी दे इरुजरुइने बाटिन अमना सोकलगा मथक्ता लुजबा याद्रा हाइबा नंगबो
Praja mayamna thaknariba pukhri na habase nang khangdebro hey hayengdagi nang alang phaida paisa tanba chakadobani yumsida lemcha charaga leibagadi yaroi ko yaikhomba mama na haribadu thoksaramde thoksadana khumlaklame thabak shuba so haidaba ibo komaina lang phaida chalaga thabak shudoinaba leiriba sen lan thum mayam sebu kanana charaga loidorige shibada puge haribro imana aidi lang phaida chappa ngamloi ko yumna sum leibani hena nungaiba thabak shuraga sen tando sharupudi yumda sum leibana hena phatraba imanangbo mashi kayadanu yengon he nangi na paduna talaga tharamba sen lan thumga leibrani he yumsida sidine ipamdagi aina purakpa khangnabra sel tandana yumda leibani hena nungai kaidanaga hai mahapapi gi macha sidi sudana napa kana na thibong jana na ba pirak tawrige chalu hayengmak nang alang phaida chatkedobani khanglabra asi hairamduna bina sauna imungda grong chankhirami yaikhomba dari eduda famlaga asumna machinda solaklami Sayini kaidanaga napaga yam palliba khoi mas hipadu magi mo wana tadon imani kaidana hincha bisi mangar kwa ka already nauri imparaga haladong ning hana asi haiduna masu imungda chankhirami asumna numit to hawkhirami mathangi numitni ayuk nganta anganba duda yaikhomba machin maya phawba sengdokta mausa gumna khulle kaida koiba chatkhirami Binasu tumba hagolaktuna mangolda chap leptuna mangaktu nagyet yenglaga kauraklami Hai Tompo tabro nangbo karai da legine he Mashi angangse mama aina kauribase khumdeba mase Hai Tompo Binana kauribadu khumlaklamde machanu pa yaikhomba du thokre haiba tasengna bina khangjaramde aduna kaubani hanjin bina amuka su khonja kalapna kaurai hanjin kaurabasu khumlaktabadagi bina asumna sauраklami nungsi phawba phajana ngandriba kadaidanoba mana nungti numit khudingi hek lamboiba chatlibasibu nungshiyena ne sumaina luna tawraga thambasina di yaroise awaba khara khangalaga gyan ta handrabadi yaroi dawri makhura tongi matung ilhalaga alang phaida thabak suba chalhalagi masidi Wahi khara si khakta hairamduna bina machin maya sengdokpa changkhirami thangnaba khul adomda yaikhomba waba khangdaba makai lamboiba adugumna laklami repeat thangnaba khun adomda yaikhomba waba khangdaba makai lamboiba amagumna laklami mana asum lakpada dukan amada ahal khara punsilaga wari sanarammi yaikhomba masu ahal singdugi manaktamna sangsilaklami ahal amana sumna hairaklami hoine khullasida masak matau changkhonbi nupi macha amalai hainai aishu taje adubo konagi macha masuno haibidi tasengna isu khangjedi nupi macha do aidi imau boining leda ahal nupa adugi wadu yaikhomba yam munna tarami ahal nupa amana amuk asumna makha taraklami nupi macha do aikhoigi makha thangbada leiba tamani thoigi amata pukchabi macha nupi ni hainasu khunja mayamna chibol haine aduda aina hena ngaglibadi nongmata phawba udabasidani kayamuk yamna phajaba oiribajano aidi nupi machadugi masakto yamna yeninglini ahal aniduna sanariba warido paikhomba yamna munna tarba matungda yam khangba sadana ahal ani aduda sumna hairaklami tada khoina phajai na hainariba nupi machado ka hena phajaba nupi makti nateda samna hairabada kulei kuchuni hoi maral mathumbudi yam lei haibani aisu chapchabadi khangde gahan makhoigi mama mapaduna macha nupido aingona thajarage na chaungna luhongbigi kaidanaga ekhoi mada hauduklami aduda aina nupido pamde na haidokri mawong mana hairakpa waduda ahal ani dungaklami ahal amana ngakpana asumna hanglaklami paikhomba nangna haribadubu senglabrane oh aina haribase asengmani tada ahal adu yamna thajarami adubo ahal amadudi yaikhomba wadu thajaramni thajadabana asumna hairaklami shakta nangonda mama mapana thajage haribra chaloda yaikhomba taningdaba lol khol ngakta suning janingdaba katal nangondabu rajkumari gumna changkhonbi nupi machadubo mama mapana karisu thajaningoida nangi wadu semjin chajin mawani deibungo thajudrago tokchona nawa logdi nupido masak thibage aina pamdaba khanglabra nusa nupagi lobigi kainasu uishori dabda asi hairemduna yaikhomba chatkhirami
hairemliba yaikhomba gi waduda ahal nupa adu sauna yenghawi nakal amada lepaga leiriba ahal aduna sumna haireklami ita asiga ngangsina hairemlibase asumbasu oiromganida ngauri phairi tawba mina ngangba wase asengbasu marak ta yawbani ta ahal nupa adu su mangaktu nomlaga makha taraklami ita asigi angangse itauna masak munna khangdabagini itauna magi wado thajaribudu mapunsida achumba amatta phawba ngangdaba mini mamasune masigi katal si lakna phana na bahonabada awaba moirabani phare tawlaw chanana batawrasi kana da wafamda ngangnaraga ayuk lorang mangnabani lawi taw chalasi ahal adu amuksu thajaramde aduna ahal adu su makha taraklam khangdre de taw gyan ga tajadreda law chalasi taw asi haina duna ahal ani do labuk mai kai pangkhirami sumang da bina phi suduna leijarami bina na phi siringai tanjadu da yaikhomba konthong adomdagi sumang tamna changlaklami bina machanupa changlakpo ubada suramba phi du chapleptuna machanupa da yenglaga khonjel kalapna asumna haireklami hai hogdong lamboiba ngari huranba mirem ngasai yoktagi nang karai da chaloi ha karai da chaluge ba nang yaikhomba mamada mamitu pairapna yenglami aduga asumna khumlaklami ush khoi magi khonda aside hautre isha yu phanabana isha sajen toba thangnaba khuda ngak linglubane mi manangbo bina machanupa gi wadu da saurami sauna makha taraklami nappa tharai macha mahachandan nang ta sikron he asuk haiba indaba masa sibu aigi charo yaikhomba bina gi sauna hairakpa wahaiduda nokcherami nokna asumna amukso hairaklami Patraso, haiba indraso, aise, imana pokchaba nachanupani. Kariso handokpa yaroidaba. Khungi miyoisingna sune, binagi machanupana tena kanana su hairoidaba. Ash, ai cha yam lame ma. Akhoigi chak thidribo. Thausadana hairakpa waduda bina amuka hena saurami. Sauna makhwang adu makhut anina metlaga makha amuk taraklami. Kanagi chak ka thongde. Lamboiba nangdine chakka charuno. Lamboiraga adum leirucho. Hai. Nang hayeng mak nakhuraton gi matung inaduna alang phaida thabak suba chatkadobani karigumba nangna chatloi hairaba yumsida nang changhaloi dawni khangu he asi hairam duna bina phi singdu sambal singdu da phauduna leikirami yaikhomba matha sana mangoldari adu da phamlaga makhutuna makokta hotlaga adum phamduna leikirami asum tawna numit adu sa hokirami mathangi numit ni mani bina khoida laklami binaga maniga mangol da phamlaga wari watai tawduna leinarmi mani binada yenglaga sumna tablap hairaklami iche aikhoi yaikhomba sibo ise na thabak suba pubiyo hairiba sibo mabu haibo haigadrane aikhoi na suriba thabak asidi uyanba honba thangba singaktani do mabu hainagadrane iche karigi hairodoribano sum suraga adum haijarakani isani nusi haiduna awaba masa khangandrabadi manglani ha marau yamna talise tandanaba awaba khara khanghanbani ichena ipada tatana hairibase phare ichena hairabani na nopana pujakhrage binaga maniga na wari sanaringai tanjadu da yaikhomba podium ama makhutta pairaga imungdagi mangol tamna thoraklami mani yaikhomba da yenglaga asumna hairaklami lao chalase imadu khurumlamu yaikhomba binagi makhung soktuna khurum jerami bina machagi makokta nungsina nan thabiraga hairaklami asoi engam yaudana irenjana ningthina chalu koibungo mani isa se yamna pangjabani khangda haitaba singdo nangna takpi tambiyu ko hoije nopana pumna ma takchage chatkidore haibagi nungaitaba phawribra bina kapcherami ipang pangjaba yaikhomba do mama bu thadokjuna chatlani khanbada nungaitana amuktang yengjaramduna tapna chatkirami asumna numitu sohokirami numit kharani haujinkre yaikhomba asongbo umang aduda changduna uwa yanduna leirami asumna yaikhomba na uwa yanlingai tanjaduda matunglomdagi nupi amana asumna kauraklami oi tabro nupa yaikhomba nupi aduna kaurakliba du tarami adubu ma hanna phawbu yengthorakte nupi adu amuka su kauraklami oi aina kaurise u yaliba nangbune nana du pangbra nangbo aya
yengakti mashimche oi chichit handak mukti yai khomba mamai du matung onthok tuna yenglami matungda masak matau changkhonbi sana lupa na masa pumba leiting oijabi Rajkumari amagi saktam da leplaga leramli badu ubada yamna ngaklami nupidu yai khomba da yam munna yenglaga asumna haireklami kaigino nangna aina kobada anam yam kali duba mina kaure hairdi namai du sat lei thoraklaga yenglapa kai doge ba yai khomba kari su khumlamde nupi magi ningthi basakta madubo mamit gupta yengduna adumak leikhirami nupi edusu nupa magi mit yengduda ikai ba phawrami nokphet tawna asumna makha taraklami kaigino nangna u singdubu yalibade handak mukti nupa du tapna khumlaklami ai mafam sida thabuk suba lakpane u singsibu yalabade shel thoi adugi mafam asida aishu u singsibu yalaga sen talibane asi hairaga yai khomba makhutna pairiba thangsang aduna u adu yankhirami nupi edu yai khomba gi mitmangda chap leptuna asuna taha na hairaklami amuta ngai biko nangna yana na bohonari ba uzawa sibu thambiramo mabu yanbiganu aina haijari minungsi yengbiraga u sibu yanthatbiganu taha na hairakliba nupi edu gi waduda u adubu yana na basem sariba nupa do khanglep leplami aduga nupi edu de yenglaga asumna hanglaklami kaigino nangna u sibu yanbigano haribade maramdo harabade ai u sibu yaloge nupadugi wahangduda nupidu kumpham khanglamde mabukningda asumna khanjarame taibang mi oina pokluba aise khayada laibak thikraba hausikti ai chenba yararoi taibang mi oiba magi makhuta aigi thawaise thaba tarabra ai kari togane aigi upai kari leiri asi khanduna leiringai yai khomba amuka sumakha taraklami kadawrage tumina mangduna leiride wakhal amada ungduna leiribi nupido nupata da yengraklami aduga sumna pakhum piraklami ha kaisi tawde u singse yam nusidro nangsu amukta munna yengune liri sitliba malangbagi nusitta lengli paliba thawai singsina haina humna sanaribase nusidrane miyoiba aikhoigumna makoisu malangpan amada hingjari nangi khutna pairiba thang aduna tupna naba kaklibado marol thokrabasu makoisu saina phawribani jiba panba thawai singbu kaidau nungda khangu thakta manghangumse nupi adugi wadu tabada yai khomba mapi ira chelaklami yai khomba nupi du da yenglaga asumna hairaklami nangdi lokshin yamna le khangdaba kya ma nangna khanghanbiri uwa jiba panba kya busu nangi wahaiduna nushiba phawal phare ngasi haiba korau numit sidage ikhutsina thawai panba jiba singso halaroi wahai khara se hairamduna yai khomba chatkhirami nupa aduna hek chatkibaga taibang mi amagi saklon lawkhibi nupi edu mausagi matawgumna heloi amagi saktamdo olaklami nupa aduna yana nabo honaramliba u adu mayai chabukta kharadi sokle thang aduna kaklambagi masak matau phajabi heloi nupidu uzaw aduda konsinduna hik kaplaga asumna u aduda hairaklami taibang mi gi makpokta pokhlaba taibang mi makhoise yamna pang wakhal yamna tile itagi asumning thibi saktamse takpham amadi tahal ita ujaw nang heloi ai bu waroganuko nangi nakada sidang lipi aina ita bu chiksina sena de haiduna nata ai bu waroganuko ita heloi aduna kapna haijabado u mahaknadi pumna makhangjarami marol thoktrabasu uzaw adugi mapambidu haino humna lenglaklami chingmai aduda chatlamba nupa adu lambi matekta chapleplami aduga mathanta murum solami makhoi shaishibu miga tapazadane hojiki nupidubu kayada ningthi jakraba magumna changkhonbi nupidi aigi imita amuk phawba ukhitri aibu amuk halaga nupidugi mamingdo amuka hanglusirane hoida amuk chatlake asi hairaga nupi aduna lehoba mafamduda laklami asum lakpana ngasai mana thunguba mafam adu yoraklami adubu nupi adudi leiramdre yai khomba nakyeta koirei leiduna yenglaga asumna solaklami leiramdrene asi hairaga amuksu nakyet leiduna yenglami adubu nupidu ubadi phanglamde
नुपा माना उद्रबसु उथक्ता फमलगा पोथारिबी हेलोई अदुनदी यामना मुन्ना उजरमी नुपी अदु उथक्तगी लेमाई तमना पाइथरक्लमी अदुगा मसक मतौ चंखोंबी राजकुमारी अमगी सकलोंदा ओंदुना याइखोमदा येंगलगा कौरक्लमी ओय ताब्रो कनानो नंगना येंगलिदुबा याइखोंबा मतुंग फत ओंथरक्तुना येंगलक्लमी नुपी अदुगी अदुक निंगथीजबा सक्तमदु उबदा यामना पांबा फौजरमी इपंग पंगजबा याइखोंबागी मतौदो हेलोई अदुना सुनुंगसिजरमी याइखोंबा नुपी अदुबु यामना मुन्ना येंगलगा असुमना तबलब हायरक्लमी यामना सुफजे नंगबु कहि मिंग कौगे मफम असिदा नंगबु कैदौरिबनो नुपी अदु इतप तपना पाउखुम पिरक्लमी मिंगबुदी इकै कौवे मफमसे अइगी खुनि कैदौरगे अदु मुन्ना हंगलिदुबो कैसु तौदे सुम खंगनिंबगी हंगलिनि अदो नखोई खुन्ने हाइदुबो युमदे अमतसु उदेना ले अखोइगी खुन सिदा फजा फजबा युम याम ताई अदो नंगनदी उरोई याइखोंबा ngakna amuksu hanglaklammi kaigi urodoina haije nupidu mapi ira chelaklammi aduga tapna hairaklammi ai nangumba taibang mi natte sakudabi migi mirakta tinbasu yadabi laibak thibi heloini aidi नुपी अदुगी वादुदा याइखोंबा कीबा फौजरमी अदुबु कीदबा सादुना हाइरक्लमी असेंबगी नंग हेलोइरो अइना खलिने असुक फजबी नंगसे ताइबंग मी मानदेन अदा कशु खलुनो नंगनबु यारदे अइगी तालोय ओइबियो ताइबंग मीगी मरक्ता नंगबु सुतिल हंजगे याइखोंबगी वादुदा हेलोय अतोंबीदु यामना हराउबा फौजरमी नुपा अदुगी मनाक्ता खजिक चंगसिलई अदुबु हेलोय मचे तरुक्तु अतोंबी अदुगी मनाक्ता पाइसिलक्लमी अतोंबीदो चप लेपखिरमी अदुगा मचे तरुक्तुदा येंगदुना लेखिरमी मचे तरुक्तु अखाबा मिट्येंगदा मनाव अतोंबीदुदा येंगलगा असुमना हाइरक्लमी इचेमगी इबेमा लमकेट लमहाइबी ngasiदगी नंग नची अखोइगी इरक्तगी तोखाइने लेख्रो ताइबंग मीगा नक्सिनरुबी नंगदी नाइतोम हिंजाव अदुबु नंग ताइबंग मियोइबा मागी तुंग इंदुना चटखिबदी यारोय मरमदी नंग हेलोइने ताइबंग मी अतोपन उखिबा थोक्लबदे नंग खुलक्ता थवाई थागनी नंग नची अखोइबु वारौगनु अखोइगी इरक्तगी नंग तोखाइने ताख्रो असि हाइरमदुना हेलोइ मचे तरुक्तु चटखिरमी उपाय लेता अतोंबीदु कप्तुना लेहौरमी मतौदुदा याइखोंबा ngakna yengduna asumna hairaki kodorage mukapade nang chatkhro nanga iga himminaba yade nang chatkhro asi haiduna heloi nupi atombidu nupa magi mitmangdagi mangkhirami nupa do akiba leiramde nungsiba pamjerubana nupa do su kapcharami asumna numit kharani so hausinkhirami सुनिंग चटनिंग दबा लंबोइरंबा कतल नुपा याइखोंबदो वाखल यामना ताजरमी मागी दमक्ता खनबदा वाजरंबी ममा बिनासु अवाबा अमा फावबा लेजरमदे मतम खरगी मतुंग याइखोंबगी ममा बिनाना हाइना सिंगनदुना लेकाई मियामना चिबोल चिबोन खुल असिदा मसक मतौ चंखोनबी नुपी अमा लै हाइना खिबा मनी थोइगी अमता पोकचबी लेचिंग हेनबीगा चावना लुहोंगलमी लेचिंग हेनबी चाखुमदा चाक थोंगदुना लेजरमी बिनासु नकल अमदा फमदुन लेरमी तंजादुदा याइखोंबसु चाखुमदुदा चंगनक्लमी अदुगा मागी लोइने बि लिचिंग हेनबीगी मनाक्ता फमथरक्लमी लिचिंग हेनबीगी अदुक निंगथिजबा सक्तम अदुबु यामना मुन्ना येंगजदुना ममा बिनादा येंगलगा असुमना हाइरक्लमी इमा नमौ नुपीसे फजब्रा लिचिंग हेनबी मागी नुपागी वादुदा इकाइना ममाइदु लुक्थखिरमी बिना नोकलगा असुमना हाइरक्लमी इसादी इमौ फजैसे कसिदा खंगली बोइरा असि हाइरगा या लाउना नोकचरमी असुमना इमुंगदो हराउ तयामना नुंगाय याइफना पानखिरमी